Nyob zoo, nyob zoo rau cov me tub txawj ntxhais ntse txhua txhia leej txhua txhia tus thiab cov xib hwb uas saib daim yeeb yaj kiab no. Kuv lub npe hu ua Maiv Xis Lauj los yog Xib Hwb Lauj, nyob rau Sacramento, California. Kuv yog ib tug xib hwb qhia ntawv. Kuv twb qhia ntawv nyob rau Sacramento muaj tau li 20 xyoo lawm. Tsis tas li ntawd xwb, kuv ib txoj dej num los yog ib txoj hauj lwm kuv ua es kuv nyiam heev yog ua ib tug kws sau ntawv rau peb cov me tub txawj ntxhais ntse txhua txhia leej txhua txhia tus tau nyeem. Cov ntawv kuv sau no tsis yog sau rau cov me tub me ntxhais xwb los yog rau cov me nyuam yaus xwb. Cov ntawv kuv sau no nws puav leej zoo rau peb cov ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev nyeem txhawb peb cov me tub me ntxhais. Tsis tas li ntawd xwb, lawv yog ib co ntawv uas tseem ceeb rau cov xib hwb qhia ntawv. Vim hais tias peb haiv Hmoob cov lus tseem tseem ceeb rau kuv, kuv tsis xav kom peb cov lus Hmoob ploj. Ces yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab hais tias yog kuv sau tau ib phau lus Askiv los yog lus Meskas, kuv xav kom muaj ib phau lus Hmoob rau peb cov tub txawj ntxhais ntse uas tshaj lij lus Hmoob kom nej muaj dab neeg nyeem txhawb nej thiab. Txoj hau kev sau ntawv nws tsis yog ib txoj hau kev es nyuaj nyuaj ua tsis tau, nws kuj tsis yog ib txoj hau kev uas yooj yooj yim thiab. Ua ntej koj yuav sau tau ib zaj dab neeg, koj yuav tsum siv lub sij hawm los sau zaj dab neeg. Thaum koj sau tau zaj dab neeg, koj yuav tau muab kho kom zoo zoo, nyeem tag los nyeem thiab, qhov no yog ib qho zoo. Yog koj muaj phooj ywg zoo, thov koj cov phooj ywg pab nyeem koj zaj dab neeg, muab tswv yim txhawb koj, muab tswv yim ntxiv rau koj thiab. Thaum koj zaj dab neeg zoo heev lawm, es koj twb nyeem ob peb zaug es koj muaj phooj ywg pab koj lawm thiab, ces koj yuav mus rau ruam tom ntej. Ruam tom ntej yog nrhiav ib tug kws kos duab. Yog koj tshaj lij kos duab ces haj yam zoo xwb, koj tsis tau muab nyiaj mus ntiav leej twg. Tiam sis zoo li Xib Hwb Lauj ces kuv sau tau, tiam sis kuv tsis tshaj lij kos duab ces kuv tau muab nyiaj mus ntiav kuv cov kws kos duab kos cov duab rau kuv zaj dab neeg. Thaum zaj dab neeg tiav tag thiab zoo heev, tsis tas li ntawd xwb, cov duab los tiav tag thiab zoo heev lawm, ces ruam tom ntej yuav mus nrhiav ib tug kws uas txawj muab cov lus thiab muab cov duab coj los tso ua ke nyob rau hauv lub computer, coj los tso ua ke ua ib phau ntawv. Thaum twg tus kws uas no muab cov lus thiab muab cov duab coj los tso ua ke nyob rau hauv lub computer los ua ib phau ntawv, yog hais tias nws ua tiav tiav thiab phau ntawv zoo raws li lub siab xav thiab raws li lub siab nyiam lawm, ces nws txog caij yuav mus nrhiav ib lub tuam txhab luam phau ntawv tawm los ua ib phau zoo li ntawm no, es kom txhua txhia leej txhua txhia tus thiaj tau tua thiab thiaj tau coj los nyeem nyob rau tom tsev kawm ntawv los yog nyob rau tom vaj tom tsev. Qhov kuv sau ntawv no kuv tsis yog sau rau kuv tus kheej, yog kuv sau rau kuv tus kheej ces tej zaum kuv qaug zog na. Tiam sis kuv sau no kuv sau vim hais tias kuv pom peb tsis muaj ntaub muaj ntawv ntau ntau rau peb cov me tub txawj ntxhais ntse uas tseem yau. Kuv ntseeg tau hais tias yog peb yuav txhawb peb cov me tub me ntxhais los yog peb yuav txhawb peb tej me nyuam mus rau lawm yav pem suab, peb yuav tsum pib thaum ntxov ntxov. Yog li no kuv thiaj li txiav txim siab hais tias cia kuv los sau cov dab neeg es txhawb cov me tub me ntxhais nyob rau kindergarten mus rau qib rau na, es kom hais tias nej muaj dab neeg nyeem. Kuv zoo siab hais tias kuv tau tuaj ntsib nej txhua txhia leej txhua txhia tus nyob rau daim yeeb yaj kiab no. Yog hais tias lwm hnub muaj lub sij hawm zoo, kuv xav tuaj ntsib nej kiag hauv nej chav kawm ntawv es tuaj nrog nej hais lus Hmoob, nyeem ntawv Hmoob, sau ntawv Hmoob kom peb tshaj lij na. Ces yog li ntawd nej sawv daws nyob rau rau siab kawm ntawv.